Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas a napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ka di akanayon ka ngaglaladot. Pasaray agdulok ka pa'y nabigbigat. Diyak karod maawatan ti bagik. Nagbunga nga tati pa nakailawan mi ka ni Rafi. Anya? Ada na pasamak kada kayo ka ni Rafi, kunam? Wen nga rod. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Kastoy kumutan. Nagbinulan ka din itabulan? Saan pa nga rod? Iso madanaganak. Rumbang nga ibagamday ta ka ni Rafi. Wen, ibagakan kwa na dayto eh. Umay siguro man nandito'y library a pagbulbuludan dagiti estudyante iti libro. Di kantula na gananad. Anya ngay ita, ang mga nuag dadagsun kan. Apay akanayon amala daw ni Rafi asumangpat manipod pagadalan. Saan ka di nga aging galaang iti alas 5 ti klase na? Nagdamagak, kat ko na tinagdamagak akanayon kanumat ijay library ti pagadalan. Amangan no ipaspas nagnabat ti agadal. Rumbang lang. Saan asinsinan ti alalaan na akurso? Kinadoktor ko naman. Addan to doktor nga anak ta. Babaan iti kinadoktor na, bumak nang tayumanan. At dagayem ko anangato ti saan na iti ospital. Sigurado nga agtrabaho adagos iti dakkel nga ospital. Mangipatakder tanto iti bukod na a klinika. Dayta tinabayagan nga arapaap ko. Imbag ta nakaumay ka dito'y library. Nabayag basitan adi ka imay ah. Naka-download nga minan dito yung laptop ko, dagiti kayat ko makita iti libro. Iso matlagayam. Adda nga min rumbang amaamuam. Anya ka di data? Apay kasla mariribukan ka. Agdadag sana, Rafi. Masapul nga agkalay satan. Anya? Dang nga kakit di Amom nga agad adalakpay? Mabalin mamat nga ituloy ti panagadal mo, uray nakapagkalay satan. Asikaswan ka, kabayatan ti panagadal mo. Apay ngayon palubos mo ngagsikog ka. Dayta ita ti ibagam, tanagbunga ti inaramid ta. Kunamot nga ay ayatanak. Ibagak pa'y kada mama, numanugot na nga kalay sata. Apay adamagampay. Masapul nga itakder mo ti agbalin nga anak ta. Sana basta agdesisyonak, tagad adalakpay. Kayat mo asawan, no saan da nga umanugot? Bye-bye anakon, kasta ka di. Anya ka di ti resulta ti panagsarita yo ka ni Rafi. Inutil di dya lalaki. Damagan na kanupay kadagiti dadakkel na. Kayat nasawan. No saan nga umanugot dagiti dadakkel na? Bye-bye-an na ka? Dayta ti maawatakan ko na. Agad adal pa'y nga min di tao. Apay nga min adi kayo nakapagtapal. Amo nga agad adal ni Rafi. Bulsa ka kanagayat. Ita, nailaw anak kon. Kasano itan? Aganak ka ka di abalasang? Amangan no saan akayat dagiti dadakkel na ngagkalay sa kayo. Dayta nga ron ti pagdanagak. Anya nga to ti makunan dagiti dadakkel ko. Naungat ka di dagiti dadakkel mo? Saan matkit di? Nam sigurado amasayer ti riknada. No maamuan da ngagdadagsanak. Kat aganakat to abalasang. Agdadagsan ti kayan ayat ko, papa, mama. Librarian iti pagadalan mi. Librarian? Ha? Naglawan ka iti may salaang a librarian? Saan na mabalin? Amo pa yun nga, no si kati ama? Sigurado asaan asikati ama ti sikog na. Lepato mo na di babae. Ado pa'y tinasaysaya at ngumday jay a librarian. Mama, Ha? Librarian lang?
Sigurado anak ayan ayat kan ka, tada plano na abumaknang. Isuan na saya at nulipatamon. Saan kang agpakita kan kuana? Papa, mama, kasanon ti anak ko kan kwa na? Saan lakit di asikati ama? Kasta dagiti ambisyosa at tao. Mga ramat da iti padada at tao. Tapno rumang ay ti biyagda. Apay, nakaawag ka. Di ka matumumayan dito ayan ko. Anya ka dito imbaga dagiti dadakkel mo. Ang mga nupudno ti kunada, asaan asyak ti ama day time imitam. Anya? Kasta ti pagkitkita am kanyak. Ulbod? Anya nga iti amok, di ka matbambantayan ah. Hayop ka. Diyak laing pagarup akasta ka klase ti lalaki. Dap-dap pa ti babawik no apay anam-am mo ka. Agpudno ka man kanyak. Talaga ka di asyak ti ama day tasikog mo? Hayop ka. Awan serbem. Asidad ka la kumakanyak tatong-patungtaan kalangan. Awan an kay tibain. Saan ko nga ikamat tibagikan ka? Kan saan ko nga ikamat ti anak ko? Ikarigatak na isakad nga uray awan ka itibiyag mi. Adakan ka dayta. Desisyon mo dayta. Jay samat ampang a librarian ti kinasaritan. Uning nga rod, ikarigatan na kanu nga isakat ti panagbiagda iti agbalintong anak mi. Oh, rumbang laeng. Apay nga min ang nagpasikog. Amangan mo't no sana talaga asika ti ama. Yung panagrik na. Kaslat pudno ti bagbaga na nga anak ko ti sikog na. Ay, saan ka pa'y asigurado? Amangan no kayat nakalang apikutan. Iso nga imbaga na asika ti ama. Diya ka mo. Ngam kanayo nak amapan iti library. Kat awan mo ti amo kasabali a lalaki iti biyag na. Ipakita na kadikan ka no adda sa bali iti biyag na. Siyempre, ilimad na. Mati kawak. Diya ka mo ti sawak. Rafi, lipat mo day siya babae. Mamirmiraot laang. Awan maganab mo kan kuwana. Da kayo matgayam ti masabat ko, tita. Amamudak ka di? Asino ka kadibasang? Saan ka nga mo? Siyak ni Joanne, tita. Kadalak ni Rafi. Agpada kami, akin na doktor ti alalaan na. Asino, tagiti dadakal mo? Awan da dito ay, tita. Adada ijay Amerika. Kaya't mo asawan, agmay-may saka dito'y Pilipinas? Saan? Kadwak da lolak? Nasingad kayo kadikin ni Rafi? Wan, tita. Imbalagad ko kan kuwana nga adaywan na jay mamirmiraot, akaayan-ayat na. Podnot ako nam, iha. Sana may bagay ang makipulapol kada tayo ti kasjay a klase ti babae. Basura! Kasta nga rin timbagbagak ka ni Rafi, tita. Ang kunana ang mamating anak na kano ti ubing. No kayat niyo, tita. Isurok ti ayan ti babae. Ingkay pagsasawan, tapno pumanaw dito syudad. Sayang ti kinapintas mo. Tabasura mat ti kayarikam. Ha? Asino kayo kadi? Apay nga inyarig dak iti basura? Gaputa kayat mo ti lumungaw, iso aginargarim ti anak ko, saan ka de? Awan ti tao aginargari, madam. Apay nga rod, apay kalay sakay ti anak ko, aber, ha, ambisyosa ka. Kayat mo pa'y adadaulan ti panagadal na. Da kayo kaditiin na ti awanan serbikan awan bain na alalaki. Ha, di mo awagan iti awan serbi ti anak ko. Gaputa dandanin agbalin a doktor. Ibagamkit din nga awan serbi na. Sikate awan serbi na, awan babain mo.
Inawagak iti awanan bain kan awan serbina. Tadi na amo atakdaran ti kari kan inaramid na. Apay nga men, nga ented mo ti kakaiso na kuana. Agsipod tadyak ni namnama. Akas jay gayam a klase at tao ti anakyo, nana. Iso siguro abastos? Taadda ti mawidan na. Saan lagayam amamirmiraut day dya babae? Bastos pa'y gayam, tita. Nagbastos a talaga. Awan la ko madita library ta ipungot-pungot ko. Di na kay lakit di in respeton, tita. Kasta ti awanan adal a tao. Anya nga ta tinaknakan ti anak ko. Ta tinutupan na day ta babae. Ginargari na lakit di, tita. Amoy umatan, ti lalaki, kasla kawitan. Noo masidag ti Eric, tuktukan na adagos, tita. Una, awan amo ti kawitan, adi mang tok-tok iti maiwaris nga irig. Imbagayo ko maitay, apumanaw dito'y syudad, tita. Tama nga, no, agtaray da. Umayak tumanan ditoy. Kay bagak apumanawon ditoy. Rombang laeng, tita. Ay, masapol nga gawaan nyo, timang papanaw kan kuana. Una, tama nga no sabidungan na ti panunot ti anak ko, kat pumanaw dang agpaiso. Pulos, asaan ama ikariday jay a babae iti pamilyami. Ikan nyo iti kwarta jay head dito'y library. Tapno papanawon da adagos, tita. Wansa ngagpaiso. Tapno sigurado, apapanawon da. Madlawon ti tiyan mo. Anya ka di ti planom. Kapilitan nga agawid aki di lugar mi. Ipasngay ko ti anak ko, nga uray awan amana. Kaasi kayumat nga aginagayam. Binaybayan na kayo lakit din tinangitalkam iti dayaw mo. Saan ko nga ilunlunod? Tadakas ti mangilunod iti pada at tao. Gamdumtang tumat ti karmana, tapno agnakam. Anya ka di ti saan na kinayatgan ka. No kinapintas, adupay ti atiwam ababaknang. No apay mo't anagam-am mo kami pay laon iti dayjay alalaki. Anya nga rod ngay, adda ditan, saan mo na may babawi. Sapay la kumaa, tanasalon at kayo nga agina, inton madanon ti panaganak mo. Nabayag mo't basit a dinagawid ni Vanessa. Agpaiso nga tati kunada. Ano kanayon titimak dagiti salsaltak. Kat adda sumangbay. Idi pa'y lakal man akanayon nga agunoni day ta salsaltak. Amo pa yan ngay nupod no dayta. Ngam no maminsan, no anya ti ko na dagiti lalakay, kasla mairanran hamay. Sabagay, adda dagiti mairana. Addamot ati saan? Pagsasaulan no maminsan dagita, natultulad tayo laeng. Mailiwak mo ta diti anak ta. Sumangpot kumamutan. Sumangpet tulat ta, bakit? No isuti pampanunutam, ad-ada mariknam ti iliw mo. Iso nga iliw-liwag mo lang dayta. Anya pa'y ngay, no di kasta. Napanak ijay library, ngayan ti babae akaayan ayat ti anak ta. Amamom ka di, ti babae. Insuro ti may sa akaadalan ni Rafi. Kina Doktor Kanumat ti alalaan na. Di pa'y laday ta babae ti inaram ni Rafi. Anya ka di tila nga ti babae. Taapay anailawan ti anak ta. Napintas? Ngam. No mamirmiraot matlaang. Sanon. Anwam nga iti marigrigat. Rugit laeng amailaok iti pamilya tayo. Saan apulos ara amantigi mong. So nga imbaga kijay babae apumanaw dito syudad. Lagod-lagod lang ditoy. Masurunak.
Pimanahungatan dito'y syudad? Naturad no di pa'y la pumanaw. Madlawan ti tiyan ti ampang a babae. Talaga ka di nga agawid kan? Wan gayam, urayak ti panaganak ko iji balay. Kaasi kayo nga ginagayam. Natumpungam ti lalaki adi na matakdaran ti Karina. Sapay ko ma, tawan to ti pagbabawyan na dahi di alalaki. Itulod kay di terminal ti bus. Adupay mat nga rod ti ginatgatang mo nga isang pet mo. Sige man nga rod gayam, agsubsubali taktukan ka. Unay katag subsubalitan. Gayam ka, iso adi ka baybayan. Uno saan? Sumurot akmat iti lugaryo. Awagak ti libraryan tagpakada ah. Ay, imbag man ta si mangput ka, anak ko. Ngam, aapay. Pakawanan dak, nanang, tatang. Anda ma di anak pasama kanya. Masikog ka ka di anak. Sino tinakasikog ka? Kan, babae mo't deta kaduam. Binaybay anak, tinakasikog kanya, tatang, nanang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi nakadanon da Vanessa kan Jenny iti balay da Vanessa. Dinayaw ni Jenny ti kinasingpat dagiti dadakkel ti gayam na. Iti sabali a bangir, inawis ni Joan ni Rafi ijay balay da. Tapanggap na apikutan ti baro. Nagbaligi nga rod ni Joan iti panggap na. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw. Kabulanan ni Vanessa, isu ang nagpasyudad da itoy. Iti panagsarsarita da ni Jenny. Kalaat ang nagsakit ti tiyan ni Vanessa. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ne, apayan ang nagrupangat ka. Papanta ka din ni hospital. Agsakit mo't nagpaisun ti tiyan ko. Sabali ti sakit na. Aguray nga ron, tamang para ak iti taksi. Apag gusto ti umay ko dito syudad. Imbaglakit din tada ka nagkamangak, Jenny. O sige, aguray ka nga ron, tamapanak mang para iti taksi. Imbaglakit din, tasaan ka narigatan anaganak. Lalaki ti anak mo. Kinasya nak ti apo. Taam mo na nga awan kabadang ko nga ama ti ubing. Patuluyam ka iti panggap mo, ama pa ni Jabron? Apay, saan ka kadimot amapan? Saan ka di aplano ta adu at imapan? Iso nga rod adam damagek no mapan ka, tagid dan tang agaplay. Apaman ama kapigsaak, irugitan ton ti agaplay. Sapay la ko ma, tamay gasatan ta ti agaplay. Kat sapay ko ma, tanasaya at to ti matumpungan ta nga amo ta ijay. Kaslanto katay amok, anaunget ka no tinatumpungan na nga amo. Day ta itatirigat na, no makatumpong ta iti saan anasaya at nga amo. Ngam agsakripisyo ak, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Patuluyin nyo lat na kaditi plano yaw iti gayem mo amapan iti abroad? Kapilitan tatang, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Ala, no anya ti amo mapagsayatan yaw. Suportaran da ka anak. Agyaman ak unay kada kayo, tatang.
Kasano nga tatibiyag ko. No awan kayo akanayon amang tartarabay kanyak. Ay, asino kumapay ti agtitinulong no sana da tayo matlaang. Day tati pagyamyamanak iti apo, tatang. Uray marigrigat tayo. Mayatlat tati panagtitinulong tayo. Agsipod tayo so ti rumbang. Kahit kumusta nga iti panangipagnayo iti papeles yaw. Adan employer mi, tatang. Dandani kamin mapan ka ni Jenny. Mala, ikararag tayo nga raw ti panagbaligi yaw. Nalpasan, timparamid tayo a clinic kan medical center mo. Mabalinan ngay loka, tapno ado ti umay a pasyente. Awan mama, kuna ni Joan, adito'y kuman nga agtrabaho. Ngam kay kayat namat edi Amerika. Kasanukat aday jay dagiti dadakal na. Kunak no sana mapanijay, tapno maadaan kami matan iti anak. Ngam di na pa'y kano kaya ti agsikog. Kanon to pa'y nga agsikog. Into ka din o saanan amabalin. Dahil tangarod mati bagbagak. Ngam ipilit na ti kayat na. Isuan na panan ni di Amerika. Di mun samot maiturayan ti asawam, iho. Saan ka no nagbalin a doktor, tapno agsikog lang? Aniya. Awan ka di pa'y ti apo ko ta. Awan pa imod. Ingka man sabten. Taamang no simrum anan ti panagulaw kan kapsut na. Ay, mala, tayo naksabtain. Nuapay mo't ngamin nga animik ti apo ko ta. Kaasimay. Ay, kaasi mo, tasumrulat ta ti kapsut na. Adun ti gastos ti inana. Kaskas di mo't lata, adi agbaliw ti kasasaad na. Kaasi damot nga agina. Ay, kanayon nga agdandanag ni Vanessa. Mapansamot amin asapol nan iti panagpadoktor ti anak na. Anyamit tindi gasgasat da nga agina. Barag kumamot no umimbag ti ubeng tapno makalungaw damot kuma. Nagsingpet nga ubeng, nga managsaksakit piman. Masapul ang mabilin amin dagiti staff iti klinik mo. Asingiran da iti nangina dagiti amin na pasyente. Nabilin ko idan mama. Ipasigurado makabailan dati agbayad, no dito'y ti umay da pagpacheck-upan. Kanadamatan na pharmacy tayo. Dito idan agatangan dagiti agas da. Rumbang lang. Ngamin, dito'y da ngagpacheck-up. Di ka agdanag mama. Jack bye-bye anti-clinic tayo. Hello anak, imbag ta imawag ka manan. Kumusta ti anak ko, nanang? Pinasardeng ko nga giskwela, tapno saan amabannog. Leukemia ka no, ti sakit na ko na ti doktor. Kaasi mo ti anak ko, nanang. Huwag nga rod, masapol ka no amake mo. Sige, nanang, ipakimo yun. Ay, sige nga rod. Kasta ti aramidan may, anak ka. Apay anagubing ti anak mo, ngam nadaan iti kasjay asakit. Leukemia? Huwan nga rod. Kasano nga tanawanak dito eh. Saan kun amay paagas, kun maipakimo. Nangina nga mindagi jay. Masigsigod ti sweldom. Awan pa'y mabatbatikan ka. Agbiag lakit iti anak ko. Sana bali nga awan urnong ko. No tumulong kumamat ti amana, awan sirbi ti amana. Nasa umon, talaga nga awan serbina. Doktor siguro itan. Ngam di na pa'y maagasan ti anak na. Ayan nga tamot tanday dyan nga ama ti anak mo. Awan damag ko kankwana. Kan sa anak nga interesado. Adda ka no kabarbaro a medical center. As asideg pa ngam iti emergency hospital iti tenga ti syudad.
Padasan ta kadi nga ipanti apo ko ta dita. Barang nalalaing ti doktor dita. Kat maagasan na ti apo ko ta. Kunadamot nga mayat kano ijay. Isu na lang tanangin na kano ti mabayadan. Padasan ta. Barang no iso ti makapaimbag iti apo ko ta. Ala, rubuatam nga rudan ti apo ko ta ipanta ijay. Adda ka din nasarakan da kabarbaro a doktor ti anak mo? Mapanda ka no iti agdinamag a kabarbaro a medical center. Mayat ka no ti serbisyo dagiti staff ijay. Jay ka di kunkunada ang nangina a medical center? Wan ka no. Barang maagasan da ti anak ko. Ay, unay matlang nga ruden. Ngam no leukemia. Narigat samat nga agasan. Nang ro na no nakapsot ti pasyente. Kaasi mo ti anak ko. Nabayag basiton nga agrigrigat. Ikararag talaangan iti apo, takasyan na ti anak mo. Kanayon da itang ikarkararag ko gayam. Kat sapay ko maiti Diyos. Tama imbagan ti anak ko. Idaw-dawat na, gayam. Marisa, pampanunutat ti babae asinikugan idi ni Rafi. Apay day chay ngagraraman. Sa dino nga taitan ti ayan na. Itian niya aga po, malagip mo. Malagip ko laang mata. Si kantumat ngamin. No apay adi mo kayat day jay a babae. Kat napintas met. Ne, siya ka di lang. Wan mat. Si kalaang ti saan ang mga yat iti day jay a babae. Mas kay kayat mo ni Joan. Ngaman niya nga ita. Adan ijay abroad. Kat atapag. Nga dan sa bali a lalaki iti biyag na. Anya, imposible. Isukat nakit din ni Rafi, kat nataar ti anak ta. No pudno nga ayatan ni Joan ni Rafi. Itulok na kuma amaadaan da iti anak. Angam kita imadayon. Kat awan samatan ti panggap ng agsubli. Wan nga rod. Anya matanday di amanukang ta. Kat pampanunutak. Nga anya nga tano sarakan tayo tay nasikugan ni Rafi. Kaya't ko makita ti apok. Ipaay tayo ti tulong kadakwada. Paadalan tayo ti aputa. Tagbalin to kumamat a doktor. Tapno adan tumatmang sukat ka ni Rafi. No saan nanto nakabaalan ti trabaho na. Sana mabalin. Diyak kayat nga agin na si dagday di ababae kan ti anak ta. Ha? Awan pa kairanudan itikas kan kwa na amamirmiraut lang. Isuki din ti mairanod iti kinabak ng tayo. Saan nga iso ti mairanod? No di ka ti aputa. Agyaman na iti inted mo at ulong, Susan Balasang ko. Awan anyaman na, nanakora. Agkakaaruba tayo, isuada tayo ti agtitinulong. Dakala at ulong, dahito inted mo akash, Balasang ko. Napanak na guruor kadagiti addaan itinaayat at tumulong, nana. Kadagiti gagayam ko. Ken kadagiti kaaruba tayo asidadaan at tumulong. Agyaman na, Balasang ko. Imbag lang nga igatang iti agas ti apok. Ganda do, mapayaka sa pulan na. Addan to pa'y sumaro no, nana. Ngamin, ingkamang kunday to ije simbaan mi. Kat tumulong dagiti members nga agsulisit para iti apuyo. Ay, agyaman ako unay, Balasang ko. Oray ije simbaan, apakimismisaan may. Nagpatulong akmat ijay. Kat sidadaan da at tumulong. Uray makuna abasit laang atulong, ngamdakkelan abanag dayta. Awan, Balasang ko. Kat agyaman ako, nay. Amok, nanakora. Agimbag ti apo ko yo. Hello, anak. Kumusta ka mo tandita abroad? Nasaya at mo't nanang. Kayo, kumusta kayo? Nasaya at kami kan ni tatang mo. Kan awan pagdanagam iti anak mo. Ta saan mi abay-bayan. Diyak maliklikan ti agdanag, nanang.
Kanayon apang panunod ti anak ko. Basta agtrabaho kalatta dita, anak ko. Kat saan mo abaybay anti salun at mo? Wen, nanang, uray da kayo. Saan nyo abaybay anti salon at yo? Taawan sa bali ang mga yuan iti apuyo. No di da kayo. Wen, anak ko. Ahuwan gayam. Adabasit na awat ko atulong. Manipot ka ni Susan akarro batayaw. Kan adamot ng ted adad dumapay. Ket isupay nga igatang iti masapsapol ti apok. Pagyamanan tayo no kasta, nanang. Wan, anak ko. Kat ala, aywanam ti salon at mawan. Diyak kayat nga adadakas ang mapasamak kan ka. Wen, nanang. Ala nga rod, anak, kastapay. Wen, nanang. Kat orayan yung ipawit ko a kwarta. Wan, anak ko. Ala, agan anad ka akanayon. Rafi, saan mo ka di akayat ti sumurot dito yung Amerika? Sayang mo ti medical center nga imbangon ni Papa no panawag. Siga ko matiagawid dito eh. Tapno duwata namang imaton. Diyak kayat apanawan dagiti kabagyak dito eh. Sikat ti rumbang asumurot dito eh. Diyak mapanawan ti medical center. Ado ti pasyente dito eh. Oh, sige ka. No di mo kayat ti umay dito eh. Di takalat tangarudan. Tadituyak mat. Kasano nga ro ti arapaap ko amaadaan ta iti anak? Bye-bye ampay lang dayta. Saan pa'y nga ita? Ay, jak to kayat nga agla nga alos siyang no agsikugak. Apay nga ro da nakiasawa ka kanyak. No di mo matgayam kaya ti aganak. Basta, jak pa'y la kayat ti agsikug. Ninsamot Joan tinakasaumbaban iti cellphone mo. Wen mama, ibagbagak nga ro nga agawid tapno madaan kami ni iti anak. Ngam di na pa'y kayat. Apay nga rod nga inremedyo na ti panag-asawa yo. No kastamot lang nga di na kayat ti agsikog. Dahit nga ro ti pakas da awak mama. Nasaysayat la ko man, no di kam nagasawa. Pagbabawyam ti panangasawam kan ko ana, kasta ka di iho. Wen mama, iti da ito nga edad ko. Rumbang nga da kumamatan anak ko. Kan, adda kumamat mga awag kanyak iti mamita. Ay, kasla kayat ko ngagpaiso nga da kumamat ubing dito'y balay. Ngam ti parikot. Sana kayat ni Joan ti agawid dito'y Pilipinas. Nataangan taan ngam awan pa'y makuna nga apo ko ta. No kumaadda dito'y ni Joan, mabalin ang maaddaan ta iti apo. Mailiwak matan iti ubing. Adda ko maaw-awir tayo nga ubing. Maupupay pa yan ni Rafi kin ni Joan nga asawa na. Di na kanukayat ti agsikog. Day tamot ti saan ko akayat nga ugali di manugang ta. Apay ang nakikalay sa pailaan ka ni Rafi, no di na kayat ti agsikog. Kuna na sosyal, ngam anya ka di pa'y serbi na ita, enton mataanganan. Diyay lang kasasaad na ita tinapatag, kasanon ti masakbayan da. Bumaket kan lumakay da nga awan anak da. Kasanon, no didan kabaalan. Iso akayat na tagyan ni Che Amerika, tado ka no ti kabagyan na ijay. Kaslaawan patag ni Rafi nga asawa na. Naibos ti kwarta nga impaw iti anak ta. Medyo mayat man basitan ti kasasaad ti apo ko ta. Mabalin na pagawidin dati ubay ngam inton madanon ti kay mo na. Ken inton nagkapsaut maisublimanen di tawi. Ay, kasi mauta. Ospital ti pan nakabalay na. Kanayon ang maisublay. Nakapsot mo't nga main. Ay, uray kumamit no talyawan ti aking putot. Ta tumulong kumamit iti pan nakapaagas ti anak na. Ay, awan siguro ti puso na. Iso tay awagan da a pusong bato. Nana, tata, mabalin nyo pa'y ngayawid ti ubing. Isubliyon to, into ni schedule ti check-up na. Ay, oo, doktor. Yawid mi nga ro ti apo ko may.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, managsaksakit ti anak ni Vanessa. Naduktalan ti doktor, alokemia ti sakit na. Kabayatan na, nang ibangon ti pamilya ni Rafi iti medical center. Iti saan na igagara apasamak. Impanda na nakora kan Tata Rodolfo ti Ubing. Iti medical center, da Rafi. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mabalin yun nga yawit ti Ubing. Yagyon tumanen, inton sumaro no a check-up na. Medyo pimigsan, doktor. Iso ayawin mi nga rudan, ti apo may. Wen, ina bakit? Binulan nga umayo i-follow up check-up. No agkapsot, admitak manen. Ala, iresitaan kayo iti agas na. Wan, doktor. Kaning kayo kitaan ti babayadan nyo, sakbay nga gawid kayo. Wan, doktor. Apay alangam tinapuyatan, iho. Di na kamin pinaturog ti tagtagainap ko, mama. Apay, anya tinatagtagainap mo. Tadi mo na iturugan ako na. Nakita kampay idi ni Vanessa iti tagtagainap ko. Katkatawaan nak, idin to tamalmaldayak, mama. Anya nga tati kahit asawan day jay. Ha? Sino day ta, Vanessa? Nagan nalaangan kat kasla na pintas. Ti babaya na si Kugak idi, mama. Vanessa, tinagan jay bastos nga wanan adal. Saan na abagay tinagan na? Apay nga tanay tagtagainap ko, mama. Baliktad ti tagtagainap. Si kanto timang katawakan ko na. May sakan a doktor. Edin to taiso katawanan adal. Nagnginamot day jay apagagasan. Manula nga aldaw ti apo ko ta. Ngam nagdakkel ti imbayat ta. Kasta dagiti pribado a pagagasan, bakit? Talaga nangina. Ay, kasano no awan ni Vanessa iti abroad. Urayin kadilatan nga agkapsot ti ubeng. Day tangarot ti pagam kakamapasamak. Kuna jay doktor, anakaro ka nun ti kasasad ti ubeng. Kaasi mo ti ubeng. Nula ko mamabalin a sublatan ti sakit na. Sublata kun Italag tayo latan ni ti apo ti amin. No kumasana binaybayan ti amana. Adda ko makabadang ni Vanessa amang ipaay. Iti amin ang masapsapol ti ubeng. Day tatirigat na. Tawan mo't kabadang na. Kaasi ti ubeng. Adda ka di parikot. Apayakas lamaburiburan ka. Ay, mama, naitagtagainap ko manen ni Vanessa. Daytakit din ti pagtakta kami ti oras. Ang magurek ka. Saan ka di asika ti akin putot iti anak na? Wen, mama, ayan da nga taitan nga gina. Diyay kumaanak na. Itad na kumakan ka. Saan mo ta kayat ni Joan ti aganak? Oh, dangat ay jay. Pinanawan na kakiit din. Idi pa'y lang nga ado ti Jack kayat nga ugali na, mama. Apay ngamin at tinutupam idi. Adamot pasatyo iti napasamak. Imbagayo amay mayat ni Joan, ngam ni Vanessa. Ita,
Saan ko na nakikita ti anak mi kini Vanessa? Anya ka di tinagsaritaan yo ni Rafi. Kasla napataga. Kayat ko apasapol ti anak ni Rafi, iti agnagan iti Vanessa. Itapay. Kat no ide kat ingka pinagsasawan ije trabaho na. Imbag no kayat na nga ipakita ti ubingken ka. Ika kiti ado ak kwarta, tapno ipakita na kanyak. No kayat nakidia kat gatangak pa iti ubingkan ko na. Sabagay, ti mamirmiraot. No pakitaam iti kwarta, sigurado atukmaan na. Talaga? Amo matan tagbibisin iti kwarta. Alaan na lakit di ti kwarta. Ipalpas ko pa iti pakakumikuman mi ita. Isarunok apasapol ti apukta. Nalakalaang apasapol no dapay dito'y Pilipinas. Papanan na kumangay. Amangan no di pa'y makadanon iti kabanghibang a syudad. Oh, apay analiday ka manan. Pimanaw dagiti amo ta. Itaddanto ka no ti sweldo ta, inton sumangpet da. Anya ka di ti pagdanagam. Itaddamat no umay da. Kasano no i-extend da ti panagyanda iti sabali a pagilyan. Awan pa'y maipawit ko para iti aramatan ti anak ko iti ospital. Sapay impawit ko mati di balay mi tinaudi a sweldo. Ipapaaramid ko nga min ti balay mi. Imbag pa'y kan ka ata makabalay ka. Siyak ngay. Mapan amin iti agas kan kimo ti anak ko ti sweldok. No awan ka dito'y abroad. Jak amo no anyan tinapasamak iti anak mo. No awan ti kwarta nga ramaten na. Iso siguro ang nagbiit ta anak kaumay dito'y takinaasyan nak ti Diyos. Mamati ak iti imbagam. Dagiti daduma ang nag-apply para abroad. Kat mabayag sada makaumay dito'y. Adupay a proseso. Itaman pa nakalagip ka nga umawag. Imbag pa'y kanyag, tamakalagipak nga umawag. Angam si Kangay. Kanayo na ka makumikum iti medical center. O anya, di ka kadipay agawid? Diyak kayat dita. No di mo kayat ti umay dito, pasensyan. Kaslasan tang agasawa. Kayat mo matan dita, ngam dito Uray si Kamat. Kayat mo dita, ngam dito Awan ka dito importante nga ipagam. Nabanugak. Kayat ko ti agina na. Kwa? Adda ko makid dawag. Kayat ko ti waya-waya. Anya ti kayat mo asawen? Ibagak to inton maminsan. Mapan kami pa'y agpasyar, kadagiti gagayom ko. Okay, bye. Ni kadimanan Joan ti mawag, kasla masurun ka mat. Awan pa'y nasayat nga ibagana, papa. Kayat na kano ti waya-waya. Waya-waya? Kayat na siguro nga ipawaswas ti kalay sayo. Isu akas ta ti imbagana. Nalian iti ugali day di Amerika. Nalakadalaan nga ipawaswas ti kalay sa ijay. Sana nasaya at tinatumpungam a babae. Kaalasan ti asawa, adi na kayat ti aganak. Sapay tartari gagayak ko matimadaanan iti anak, papa. Ngam kasano? Adayo, kan saan akayat ti asawam ti agsikog kan aganak. Anya nga ti pamuspusan, papa. Mayat ti singhasing ni mamam. Apasapul ta ti anak mo kan ni Vanessa. No diyo ko malinapdan ti relasyon mi idi ni Vanessa. Sa anak ko mga agsagsagaba akastoy, papa. Hello, anak. Imbag tayo mawag ka. Ada ka di manan madi pasamak nanang. Nakarwar kami ni Diyo ospital. Nag-ina ti binayadan, May. Pribado nga minday ta medical center nanang. Wan, anak. Pribado, isuan nangina. Pasensya kayo kumapay laang nanang. Apay ka di, anak. Anya ti parikot mo. Nagtur nga min dagiti amo mi ka ni Jenny. Awan pa'y sweldo. Taitaddan to ka no inton sumangpet da. Kastakad ay. Ala,
Mangirimedyo kami kan ni tatang mo iti igatang minto iti agas ti apo may. Ala nga rod. Kastapay, anak. Kasano nga tanong madanon ti panakakimo ti anak ko. Kat awan pa'y dagiti amo ta. Ha? Kasano nga agpayson? Day tangarod ita ti parikot ko. No saan amakimo, agkapsot, kan marigatan kano. Damag kuman nga ado kano ti pagdaksan na no malanganan ti panakakemo ti maysa a pasyente. Wan kano. Imbes asumaya at ti kasasaad na. Saan? Ay, mabaliwan man ti schedule na amakimo. Di, padasan na ti makisaong iti doktor na nga oray maudin to nga itad ti bayan. Kapilitan na kasta ti aramidon da. No saan pa'y asumangpet dagiti amo ta. Ti saludsod ita. Kayat ka di ti doktor nga utangam pa'y ti pagkemo ti anak mo? Sapay kumata kayat na, Jenny. Umad-adumat ti umayag pakimo dito yung medical center. Wen mama, iso nga ipangato tayo manin ti bayad ti kemo. Tadi kalidad mat nagitar aramatin tayo. No di da kayat tinangin a presyo tayo, mabalinda ti mapanijay adayo. Awan mat sa bali a pagpakemuan da dito asidag. Pudno day ta, mama. Adamat emergency hospital, ngem nagado ti nakapila. Mabayagan da nga aguray. Saan da makasambot iti naka-schedule a session da? Nurayan da pa'y ti pila. Maunat ton ti pasyente. Awan bibiyang tayon iti data. Nang runa, no saan da nga agbayad. Kwartang agpaiso tinapatag. No awan kwarta ti umay, saan mong admitan? Wen mama, saan a paggagasan ti agpalpalama da ito'y medical center tayo? Saan ang naipatakder da ito'y apagagasan ti awan kwarta na? Dakal ti gastos tayo dito'y. Dandani manan ti schedule ti panagkemo ti ubeng. Awan kanupay mo ti amo ni Vanessa. Kasano nga roden ti apo ko ta? Yuray tayo kaday ti sumaruno a panagkimo na? Padasan ta ti makisao iti doktor. No kayag na nga ipautang pa'y ti bayad ti pakemo. Sapay kumaat ta kayat da. Padasan ta akid dawin. Nga agbayad tanto inton makaipaw iti anak ta. Mala, padasin tayo ti makisarita iti day ti a medical center. Tabarang kayat da. Kano ti panang pasapol mo iti anak ni Rafi? Mabiitan. Dandanin malpas ti proyekto mi. Katinton malpas, iso ti sarunok apasapol. Magagaranak mo tan ang makakita iti apo ko ta. Saan lasi ka ti magagaran? Uray siyakmat. Ala, agawaam nga rod tapasapol mon. Agtutor ka kadi. Madanon to dayta. Nalakalaan ti mangsapol, no adu ti mamandaran nga agsapol. Malagarudan, tamapanak mo't ije medical center. Kitak no ado ti agsangpot a pasyente. Adda sumungad a pasyente. Madlaw a marigrigat. Adda nga ta kwarta da kita. Adda, mama. Imay dagitay din. Nakabayad naman. Adda siguro kwartada manan, isungay may da. Nalabit akasta, mama. Nakairemedyo na siguro, isungay may damanin. Ala, tasabtek man nga rod ida. Leukemia ti sakit ti ubing, mama. Medyo nakaroon ti kasasaad na. Masapol ama confine. Asino ka di ti pasyente? Daytoy apo ko may, madam. Inton bigat ti schedule ti kimo na. Iso ti imbaga ti doktor na. Nagkuhapon nga ubing. Hagam, adda ka di kwartayo a pagbayad yo. Dayta ko mati ipakpakaasi may madam. Mabalin ka di nga inton makaipaw iti anak may. Saka magbayad. Anya, makapawit. Kasanon, no saan nga agpawit?
Agpawit dayjay, tamo na ti kasasaad ti anak na, madam. Awan ngamin ita ti amo na, iso adi da pa inted ti sweldo na. Kasano no di da itad ti sweldo na? Makabayad kayo nga rod? Ikarimi, madam. Agpawit dayjay, apaman ama ited da ti sweldo na. Isubli yun to ti ubing, inton makapawit ti anak yo ako nayo. Angam, di mo't sana mabali na maitantan ti panagkimo na, madam. Saan ang makimo no awan pagbayad yo? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan pa'y asimang patiamo ni Vanessa, isuasan pa'y ang makapawit para iti panagpakemo ti anak na. Kabayatan na, insublida na nakora ti ubing iti medical center, katiinan ni Rafi ti simango kadakwada. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ikarimi, madam. Agpaw iti anak may apaman ama ited dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing, inton makapawit ti anak yo ako nayo. Madam, sana mabali na maitantan ti kimo na. Saan ka day? Sana makemo no awan pagbayad yo. Pangaasiyo ka di, madam. Kasapulan ti ubeng ang makiimo ka no inton bigat. Agbayad kamin tulat ta. Saan ka kadi ang makauawat abakat? Saan apagpalimusan to'y medical center me? Agsubli kayon to no adda kwartayo ko na lang arudan. Ala, ing kayo ijay emergency hospital bareng agpautang da ijay. Ay, unay kat at imangkan ti puso yon. Saan mimot nga itarayan ti bayadan mi, no bilang? Anya ka diti parikot dito ay. Apay apimanaw ni mama na kami suot. Mamamgayam, jay di na kami kayat apastrakan. Taawan pagbayad, may. Saan kami napagagasan dagiti awanan kwarta dito ay, ina bakit? Barang no da kayo ti ada konsiderasyon na. Agpaw ito umutlaang ti anak may. Agsubli kayong tulangan into nagpawitan iti kwarta ti anak yo. Ngem di kayag danag. Resita kiti agas ti ubing. Tapno adapay usarin na, sakbay ti pan nakakemo na. Anya pa'y ngay, no di kasta. Iresitaan da kami nga rodan. Taing kami gumatang iti agas. Nakagatang ka ka din iti agas ti aputa, bakit? Wan ngam saan ko ang nagatang amin. Gatangan to, inton makaipaw iti anak ta. Anya pa'y ngay. Anusan tayo pa'y ati adda. Ay, madanagan naklaang iti mabalay na mapasamak. Tamaitan ta ti panakakimo ti ubeng. Sa apay kuma. Tawan pagbabawyan dagiti atat tao. Rupat kwartada. Anya nga rod, kasta ti kayat da. Padasin ta ti mapan iji emergency hospital, bareng saan unay nga atidog ti pila. At nagdamagak. Atidog ka no ti naka-schedule ijay. Into ka no pa'y umayabulan ti islat. Imbagak ngay kanda ko mati ubeng iti islat na. Wan ko mga rod, lakay. Apay akasta ti lang mama.
Adda ka di pa kariribukan nyo? Apay akastoy tirignak. Edi imbagak nga agsublidan to inton makapaw iti bagbagadang agpawit. Tinalyaw nak ti ubing. Kasla nakakaasi tilangan na. Nakaamamo. Nakitak mat dita, mama. Nakaamamo ti rupa ti ubing. Oh, ang apay ko mga iso ti panunutan ta. Awan mo't kwartada. Adda nadlaw ko iti panang talyaw kanyak ti ubing. Kaslam amunak. Saan ka di nga imbagam nga inagasam? Iso siguro akaslam amuna ka ako na. Wan mat kiti. Adun ti inagasak. Ngam, sana kasjay ti mariknak. No kasjay kita endak. Oh, asino ko mga rudagi jay? Tayo okay din ti pagsarsaritaan ta. Ado pa'y ti mataming atat tao nga dakwartan. Sabali lang amin ti riknak iti dayjay nga ubing. Atay mabaringkwas ka. Anya ti mapaspasamak kan ka. Jay man ubing a pasyente. Kasla makit-kitak pa ilaang ti panang talyaw na kanyak, ide pumanaw da. Ubing lang. Pagtaktakan pa iti panawan. Adula amin. Sino da itchay nga ubing? Apay akas jay ti panang kit-kita na kanyak. May salaang nga ubing. Pakasik naram. Basta awak man. Anak laang ti mamirmiraot. Isuki din ti pakariribo ka. Unay kan, nairamraman akpayan. Rabi ipay laang. Disturbom ti turog. Maturog ka, tayo nakman kit di agkape. Nuing kagkape. Ad di ka makaturog. Maturog ka laang, tadi ka matsagsagitan. Nakitak nga do ti urnong dagiti inchik ijaigid ti kalsada adidan kayat nga alikaman da. Saan ka di nga ugali dagiti inchik ti agsukat iti amin nga alikaman da, no danda ni New Year? Wen ka no. Iso nga ipanda iti dayjay abanda, tamabalin nga alaan ti akin kayat. No saan ama ipari ti agala, intaman nga rod agpili ti mabalinta nga alaan. Mabalinta nga ipawit iti Pilipinas. Alikaman ti kaadwan nga impanda ijay. Ada kaldero, kasirola, kortina, kanda dumapay. Intaman nga rod, ikandado ta ti balay ti amo ta. Saan da nga ta sumangpat ita? Amangan no madama nga agkiw-kiwar ta kat adadan asumungad. Saan pa'y mat siguro? Darasan ta tap na makaaduta. Ipawit tan tumatan iji Pilipinas. Nagadukot dagituyan nga imbati dalatan dito igit ti kalsada. Nagpipintas pa'y laang nga alikaman. Dagiti kaldero kan kasirola ti alaag. Stainless dagito Nangina iji Pilipinas. Amangan no awan pa'y ti kasta a klase ala ko ijay. Nagpupuskol ko naman. No makadanon dagito iji Pinas, imported ko nada, uray no pinidot talaang. Uray pinidot laang ata talagamat nga imported. Sa bagay, nagapumot ti abroad. Ako reka. Anya da ito kasla. Portfolio? Kita agman. Ha? Jenny, saan ka di a Hong Kong dollars na gito Ha? Saan nga ta peke dagitay? So nga imbalang da? Kita akman, no adanagan na itibag. Wano ada ID na iti unag. Awan mo ti makita. Kasanurod ama isubli da ito Urayam ano dagbiro. Nawan ti agbiro. Baknang kan. Adan pagpaagas ti anak mo. Saan nga tapay asimang pati amo ni Vanessa? Imawag ko maday giant ano si mang pati amo na. Ay, kasanon ti panagpake mo ti ubeng.
Adayo pa'y ti schedule na ija emergency hospital. Agkapsot pa hikit di manen Ado pa'y ti agas, nga madilat tamot. Maisubli ko mamanin ija medical center. Ay awan mo't kwarta tayo. Ano asino pa'y ti babak nang isuda pa'y ti rupat kwarta. Maamak da saan tayo makabayad. Awan asid ay ti masakit. Awan mabalin mo. Taawan mo't nga rod ospital mo. Nagparamid na ngagpaiso iti ospital, ng para lang mo't kadagiti adda kwartana. Adamot kit di ija emergency hospital. Nga masapol ang ma-schedule pa'y. Ado matiim mo na ngam ti apo ko ta. Nagbayag ka ng padpadaan. No adamang sapul dita adolyares dita nakapidutam. Ngam awan matimang claim. Iso nga rod, imbel lang da nga taa talaga. Apay nga ijay ti nakapidutak. Isupay ti pangalam iti ipawit mo pagpaagas ti anak mo. Awan matimang claim. Kasano no adan tumang claim? Di ibagam tipod no abinawasam ta pagpaagas ti anak mo. Mayat nga taday ta nga aramidak. Nabayag mat basitan nga inururay mo no adda umay mang sapol. Ngam awan mo saan ka de? Sa bagay. Saan kumat nga aguman? Taitad kumat laeng no adda umay mang biro. Hello anak, kumusta ka dita abroad? Nasaya atak lang ta dito'y nanang. Da kayo kit di Kumusta ti anak ko? Nalpas ka din ti kimo na? Naka-schedule ija emergency hospital. Saan pa'y anadanon ti pila na? Imbag no saan amarigatan ti anak ko, nanang. Ay, agkapsot. Adamot kit di dagiti agas na anak ko. Aguray kadilatan ti anak ko no kaano amadanon ti pila. Aduda ngamin a pasyente. Napunno ti ospital. Iso adito'y balay nga urayan mi ti pila na. Di pala sumangpat mo't dagiti amo ta. Masapol nga agawid ak iti Pilipinas. Tasyak ti mga sikaso iti anak ko. Kapilitan nga urayam idaa, taadda kadakwada ti passport ta. Sapay ko mga ruta sumangpot dan. Tapno makaawid ak mo't iti Pilipinas. Ikararag ta sumangpot da kuman. Asino nga tati akin kuko iti medical center arupat kwarta. Sigurado ang milyonaryo ti akin kuko Medical center ko naman. Awan ang puso dagi jay. Inton makaawid ak iti Pilipinas. Ipan konto ijay ti anak ko. Kat pakitaak ida iti ado ak kwarta. Tapno tamingan dati anak ko. Winman, adamat day tanapidot mo. Awan mo ti mangklim. Oh, nakalagip ka manin ngay mawag. Awan ka di talaga ti plano masumurot dito Si kaman ti pagdamagak. Awan ka di talaga ti plano mga agawid dito Nakapangad nga kon. Jack kaya ti agawid dita. Adakan ka na ita. Awan mo't lang ti Serbina nga agawid ka dito Tadi mo matlaeng kaya ti agsikog. Day tala agsikog ti ibagbagam. Numabalin na ko disikan ti agsikog. Awan Serbina ito asaritaan. Di ka la kuman imawawag. Adda ka di sa bali dita. Iso adi na kon ikaskaso. Saan nga ta sikat ti addan sa bali na dita? Iso adi mo kayat ti agawid? Imbes ang mailiw kayo iti tungkal maysa. Saan mo't taday taag sob-sobang ter-aramitin nyo? Awan ganas kun kenkwa na mama. Tadi na kayat amadaan kami ti anak. Amo na akailiw ko ti ubing. Ngam paidamat. Uray ko ma, no agpakita ti anak mo iti sa bali a babae. Ay, ipaspasapulan ni papa, mama. Mangnamnamaak ang masarakan tayo ti ubing. Sapay ko ma. Dakal siguro itan. Nalabit, bariton, wano balasitang kuman. Sigurado na ita, mama. Gaputa sumagmamanumot ng atawan tinapalabas. Imbag ta simbang putan dagiti amo ta. Agyaman akmat tamaawatan dati kasasaad ti anak ko. Pagawidon dakmat laengan.
Agawid ka na din na oras gayam. Imayak dito eh. Tapno maipayak ti anak ko iti nasayata masakbayan. Ngam, apay ngay anaadaan iti kasjay asakit. At dapay kat pamabasol ko iti akin kuko iti medical center. Asaan anang admit kan kwa na? Nasa uti amo ta. Ano saan ana itantanti pan nakakimo na. Sumayaat kan uti kasasaad na. Maladingitan ak unay gayam. Dakkel gayam ti pagdaksan na. No may tantan ti kemo amay paay iti pasyente. Nanang, kumusta ti anak ko? Apay asaksakruyan ni tatang. Ani, ada ka matgaya mo anak ko. O nanang, ngam apay asaksakruyan ni tatang ti anak ko. Ipadmi ko maidyo ospital. Agkapsot nga minan. Nabayag ka din akasta, nanang? Saan mo't ket di anak ko? Ngam na, kimapsot nga main. Ipantayon iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Sige, ije medical center. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 4 versikulo 27. Liklikam ti kinadakas kat magnaka iti nalintag adalan, di kasumyasi iti tumutop apagnaan. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lakay, at dagbus-busi na alugan di ta kalsada, ingkaman kitaan ah. Kaslalugan mat Darlinda dayta. Umay dadagasan dya imbilin na anateng ayawid da. Ingkaalaan dya insupot ko anateng ta itad mo. Ay, di pa'y la bumabamat o may naalaan. Nabannog da sigurong agasawa. Ingka niyawat, asidaglaang mat di ta kalsada. Oh, adto'y tinatang asidaan niyo, Warlinda. Ay, nagbasit matan. Kunak ka ni nanang anayunan nyo. Taikakpay dagiti ka opisina ha. Kurang pa'y dayta aya. Kurang anyamot ni nanang na talaga. Saan na makaawawat? Inulit ko pa nga imbagakan kwa na hindi mawagak. Agsublikan to intun bigatan na yunak. Amumot ni nanang yawn. At datultulang na. Nang nangruna, no iti cellphone ti pagsaritaan yaw. Saan na ka makasubli intun bigat, tada trabahok. Nanyamatan. Ibaon kunto ni Gina ije balayaw. Imbag no kayat na. Saan to pa'y ang matatao di tabalay dayjay a babae? Ibagakan kwa na. Ado ti ito dyo. Taado ti pangtedak akatrabahwak. Bumaba ka pa'y mat ngamin di talugan Taumay mo kitaan ti kalkalapaw nga inaramid ko dito'y bangkag. Ay saanan? Agawid akon! Maturog tan, bakat. Ngamawan pa'y mat ni Gina. Awan pa'y nga rod. Ispasanak pa'y ang makaturog. Ay, napnapanan naman nga tanay Sa dino pa'y kumaaya ti papanan na. Kadagiti barkada na Ay, anya nga ta ti masakbayan na handay ta aburedak ta. Nadamag kong agin inom kanon iti arak. Istorya kanyak di karuba abarkada na. Sapay nubagpagaam kat agungait.
Nasayahat ko maano ito uloy na ti agiskwela. Ay, bakit kan lakaitan? Kasanoon no kumapsot ta. Asino ngayon ti mga iwan kadata? Makamo di tan alakay. Adamot bukod a pamilya nagiti upat nga anak ta. Ni matsina aburidak ta. Balugmat. Saan mo anam-namaan nga iwanan na ta ni Gina ito nagkapsot ta? Ay, itantupay. Baybayan na tan. Kansaan na ta adengdenggan. Gina, si Mangpet kagaya main. Wan, ngam inlak yu ti ridaw. Kakaasi ak nga imuli ijay tawa iti siled ko. Tapno makastragak dito'y balay. Ay, nagtok-tok ka kumaa. Mangagyo nga rod. Kat agpada kayong matatulang ka ni Nanang. Saan ka ngamin nga agpakarabiing agawid? Ay, ungayam. Napnapanam ayay di kalman. Ay natatang, saan yun adamagan no napanak? Gina, anak. Agtalin at kalaang ka di dito'y balay. Tanya ti aramidak dito'y balay. Ha? Nagboring. Tulungan da kami ak ni Nanang mo ijay bangkag. Ay, pakpakawan, tatang. Pagbangkagan dakit din? No awan pa panamitangal daw. Ibaon ka man ijay balay da manang mong Arlinda. Anda papanak. Amuyo ay amak mapanak ije balay da. Itulod mo lang dyan natang ijay balay da. Jak kaya, tatang. Sikan ti mapan. Amom lang arudan akagurak da dya babae. Gina, naurnong dagiti lalabaan abadbadom. Pumanaw ka manan, imbis ko mga aglaba ka. Didak man pakibibyangan, Nanang. Noan nga ti kayat ko nga aramidak. Adda akon iti husto nga edad. Ibagbagak laeng, tanay nagabsuon dagiti lalabaam. Jak nga rod masango nga aglaba. No masikuran ka, disikan timang laba. Awan matandagi ti kakadwang ururayan ta. Wen nga rod, naibustan da ito'y may sakaha a sigarilyo iti kauuray katakwada. Sapay gimatangak iti adu nga arak nga inuman tayo. Mangilaw-law ang dagi dya kakadwa. Ay, di da ibaga. Asaan da ang makaumay. Taguraag edano kasta ti aramidan da. Wana, i-block ta pa ida iti Facebook no saan da ngagparang ita. Padasam man nga awagan ida. Okay, awagak man nga rod ida. Hello? Ayan yun. Itay kami pa nga gururay kini Gina. Aha. On the way kayon? Darasan nyo ngamin Wen, ado ti balon mi nga arak ditoy. Okay, bye. Oh, anya nga iti kunada. On the way then. Nakamotor da ka no. Mangidbabayin at talaga day ta, Gina. Taapay. Makiininom ka no kadagiti lalaki ijiigid ti karayan. Anya? Duwada ka no a babae, kit nagadudagiti kadwada lalaki. Ay, apay matan akas ta aramidan da yakab sa tayo. Ididamagan di katrabaho at no kapinanok. Kung nakadyak mo mapainak itikas dyan nga aramidin na. Talagamat ngamin akababa inday ta babae. Oray siyak mata. Paglibakak akabsat ko ti kasta at tao. Asino tinang itulod ka ni Gina dito'y balay? Dagiti babarkada na. Lalaki mo't dagijay. Ay, unay matay. Nabarbarta nga intulod da. Ay, tasanin ang makapag na. Isu nga intuludan. Ay, makangagkanyak day ta Gina no mausawan. Bagbaga am laeng kumalakay. Saan mo nga ungtan? Taama nga no nakarkaro pa iti aramiden na. Hindi pa atap-tap palak ti ungat ko kankwana. Saan ko na mapasinsyaan? Ay na,
nagsakitan ti ulok. Nasaya at nakariing kan anak kaw. Anya ti aramidam dito silid ko, nanang. Kasarita ka. Tasaan ang nagustuhan ni tatang mau alalaki tinang itulod ka dito'y balay idirabe eh. Man, ano ko ma? Madanagan laag ni tatang mau, tababae ka. Kasanon. Adula amin. Nanang, yalanak man kit di iti danong nga inumak. Diyan nalami isti kayat ko Dengdenggen na ka, day Gina. Mang mga nakakit-kitam, ungungtan nakit din. Wala, tasaan kang agtal na. Intun madamdama, pumanaw ka manain. Makaumamat ngamin dito balay. Ay, nabayag ngamin katasaan ka anakang kangag itiungat. Isung aramidem latan ti kay kayat mau. Buisit. Makapaawan ganas amangan. Agtugaw ka, Gina. Taagsarita ta. Pumanawak man langan. Ay, Kunamot lang ubing dataw ngaungong tanyo. Saan ka nun nga gawawid ni Gina Ijibalay? Day tamat ti ko na ni nanang. Awanan ti kadwa da tatang kananang. Bay apumanaw tapno makapagpanunot. Naku napay ni nanang. Ngayon ta kano ida bisitahan mo. Siya? Apaya siya ngay. Nagaduter aramida. Jak masango. Sika na. Iso nga rod ngayon bagakan ka. Tasi ka ti addawaya na. Nawaya ti oras mo. Ay na, awan nawaya nga oras ko. Sabado no Domingo mapan ka. Ay sana mabalin. Isula ang data ti panawon ko ang mapan agpaparlor. Sika na. Apay ngamin nga agibaon ka ngay. Nagado ti schedule ko. Apay nga ado. Ay na, daytan sa lang amin agpaspasyar ti aramidin nyo kinibakit mo. Agpabagyo kami inton Biyernes. Kalpasan na kami manan inja Pangasinan. Makitam? Pasyar kayo la pasyar. Dananang kentatang meten at ipasyarin nyo. Saan nga rod ama balin? Marurudak iti dadya Gina. Nagtalaw kit din. Di na kaya agawid. Tidakas na, kasanun dananang kentatang. Asino ti mga iwan kadakwada inton kumapsutdan. Ay sana mabali na siya. Ado, tas asikaswak. Isumat lagayam nga awan tao ija balayo. Taada kagayam dito ospital. O, Gina. Kalat namin na nagkapsuta kay dirabi. Idi pa'y matlang amin na marikrik nam dahit apa nagkapsot mo. Saan ka di? Owen, ngam kimaroy dirabi. Iso nga intaraydak dito ospital. Ado nga mintiin ninumta nga arak. Sa balya talaga ti marikrik na kita, Gina. Ha? Ne. Anay ko. Apay nga agsangit ka. Kung amin, nakaroon ti sakit ti sikat ko. Di ka man agsaw iti kasta. Diyak pa'y kaya ti matay. Saan ka pa'y amatay? Di mo man ibaga ti kasta. Ado pa'y ti kahit kong aramidan iti biyag ko. Kahit ko pa'y makaduwadag iti kakabsat. Kantag iti naganak ko. Ronnie. Kaya't ko pa'y ti agbyag, Gina. Hello, Gina. Agawid ka. Sino da ito eh? Agawid ka. Di mo pagdanagan-dana ng kentatang. Manong? Inong tanda ka lang, nagtalaw kan. Asino ti saan ang makaungot iter aramida ma? Bib mabayan ka makin-inom ka dagiti lalaki. Anya ti kaya't mo ang mapasamak iti biyag mo. Agsaw ka! Ay, makita ka lang, makitam na eh. Agawid kan, tawan kadwadana ng kentatang ijibalay. Awagak kumamit ni Gina. Ngamjak meten makuntak. Ay, pinagsasawa ko na. Nakaro ti pungtot ko. Anya timbagam kan ko na. Imbagak nga gawid. Imbag no denggen na ka. Ay, padasin na. Nay, ipabirok ko iti pulis. Ha? Ay, agdanda na ganda na ng kantatang. Talon nga aldaw asaan anagaw-awid. Pakigigyanan na nga tan. Dilag ba yun, dayjay? Agyaman ak, Gina Tas ikatin ang bantay kanyak dito ospital.
Nagtalawak mo't ngamin iti balay mi. Tapay. Kwa, inong tanak ni tatang ko. Nagsakit tinakom ko. Naglaing da ngamin na makibiyang. Gina, nagasat ka. Tawan na karo sakit mo akas kanyak. Ado pa'y ti panawen, anabati parakan ka. Tapno ipariknam ti panagayat mo kadag itinaganak mo. Ronnie, Nakaroon ti leukemia sakit ko. Mabilbilang lang ang tel daw ko. No mabalin la ko ma, apatid dugan pa itibiyag ko. Tapno maiwanak pa dagiti naganak ko. Aramidak. Ngam saan na mapasamak da ita. Iso ang nagasat ka, Gina. Saan mo kumasayangan? Tika nito. Saan samot nga agawin ni Gina lakay? Ay, mapanak manan ije police station. Mapanak manan agdamag. Nasaktan. Gapo iti imbagam kankwana. Kaya't kulang matas umaya at ti panagbiag na. Ni Gina samot day ta sumungat. Isungag paysaw. Ingkailo ka tiri daw. Ay, maragsakan at tanagawid mo't langan. Saan mo nga ungtan ti buridak ta? pakawanan da ko ma. Nanang, tatang, siyak tagbidbidot. Ay naanak, awan basol mo. Iso asaan ka arumbang nga dumawat iti pamakawan kada kami kan ni tatang mo. Tinapatagkat nagawid kan. Saan akong ngagtalaw pa'y, nanang? Saan kayo abaybayan ka ni tatang? Ay na, naragsakak anak, tanagbalbaliw kan. Uwan tatang, nakaamirisak. Kaya't ko abaliwan tiwagas ti panagbiag ko. Lakaya, ayabam dagiti anak ta. Pati dagiti asawa at akin anak ta. Tagrarambak tayo dito balay. Ay katuon na ba kahit eh? Apay, nanang, anya tirambakan nyo? Dahito'y panagawid mo Nas ka na marambakan ti panagbalbaliw mo, anak ka. Kimawag ni Nanang Itay. Nagawid ka nun ni Gina Ijibalay. Ay kat nasaya at ano kasta? Kat? Aglib ka iti trabaho. Agkikita tayo ka no. Apay. Diyak mo ka ni Nanang. Ang agkat-katawa mo't iti nakasaritak. Ay kat naragsakin tanagawid din ti paborito na nga anak. Ibagbaga naman asabali ka nun at Gina tinagawid. Tapay asabali. Diyak mo. Mamuan tayo to. Doon niya ti kahit asawa ni Nanang. Ala, ginana kayo Nanang. Da kami nga kakabsat ti makamu ti kusina. Wan ngagpaiso nanang. Agsakit tumanin dagiti sa kayo anak katakder. Wan man lagan. Makamu kayon dito yung kusina. Tamapanak makiay-ayam ka dagiti apok. Sige, nanang. Ay, manang, naluto kon dagiti daduma apotahe. Maragsakan kami tanagawid ka natin ko. Sapay ko tadi mo ulitin tagtalaw Saanan, manong? Nanakamakon ita. Ada istorya ni Nanang agayem mo masakit. Pudno ka di. Ay, agpaiso day ta, manong. Nasingad agayam ko ni Ronnie. Kat, gapukan ko nakaamirisak. Nasaya at matno kasta ading ko. Kasapulan da ka talaga dananang kintatang. Ala, darasan tayo kay diti agluto. Ay na, nagmayatirik na makadwatan dagiti anak dagiti apo ko ta bakit. Awan lakay. Itaman lang nga na mapasamak da ito'y. Kunamat ni Gina, isukan no ti makamu amang plano, no kaanon tumanayin ang maadaan tayo iti kastoy a panagrarambak iti pamilya. Ay nalakay, ay baragsakan ak launay. Tanagnaka man ni Gina, saanan akas iti sikod. Wen bakit? Katagyaman tayo iti Diyos, talinukatan na ti kapanunutan ni Gina.
agyaman ta iti Diyos, gapo iti dayta napasamak. Liklikan ti dakas adalan, amang itundakan ka, iti inkanto pagbabawyan, iti udina. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. El Uro con Sangre! Pinapalabas, nalaos ti pungtot ni Esteban, ibisan na nakita dagos ni Lolita. Kat apaman asimek na ito iti mansyon apagtananda, kakaasin na kinabkabil na. Pagat atapan ni Esteban ti asawa na ang makisinsinarat iti sabali a lalaki. Ni Esteban Gabriel a politikas tila kabaknangan iti ili, at imitlaan nagawan nga amana tinang panagan, kat impasurot da iti apelyido da Gabriel. Napanaganan nga rod iti San Gabriel, ti lugar nga ayan ti kalawaan a kataltalunan, asakupon ti Hacienda Gabriel. Iti panagpasyar de Esteban, kan ti katalit na ni Benito iti kataltalunan. Imbilin timun una akaduan ng tunagsim iti karabyan na. Tatakwatin da, no asino dagiti maatap na gipuspuslit iti akit na apagay, nga inawagan na iti switik. Kat itagagayem, denggan iti tuloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Para tayo kay Brutos! Kamakatan ni Stallion! Kasi ako mayaban tinabatan na! Ako may tatalon! Hindi nagaw! Paglasap kami itibalang titulog! Ho! Ho! Ang sabing kabayaan Brutos! Ho! Ang dahil mong iti kinabagnaan! Ho! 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 Langgo ka! Sino nga kadayjay natin na iti kapalyaw? Ni kadi Senyor Esteban! Minsa Benito, ama ka lang! Ay, kung guna na ano ni Benito, akatalagdayjay! Pangasmit namin! Malawan! Kay kitain, tamang anusan ni Benito! Hamangan kitay na ni Senyor Esteban! Nagkapwanda ngamin aya. No da Senyor Esteban kan Benito Dagajay. Apaya dito nagpakita no may da dito'y away. No, nagsiinda. Iso asanda nagpadlaw. Anak tidas kaya kabalyo. Anay ko. Natukusan disikad ko. Adda man nagko nga aga-ariwawa. Adda nakakita ka nga. Ditoy! Adda! Ditoy! Tulungan ka! Uday kan Benito. Anyangan pinararamid mo aya. Di nakbabalawanan natin Drita. Among langarod akakasyak nga agituturedon. Ay, si kagayam kayo. Nakita niya natin nagitikabalyaw. Ito bakas tituran. Makalob, nalaing ka mamulo. Ilutin na kuma. Nangaling kinapasama kaya.
Agasam, adayo kami ng nakita ni Tikas na impana pa nagtarajay sinakaya makalayaw. Uray ka na agbawaboy ti bukod nan. Ado pa'y lalabid mo alakay, Mike. Kita mo ti bulok, ha? Nico. Kanya kamutin dito. Sikatag ka sa pulang itutulong. Sikatay na tinatangsit. Alan ama, umasidid ka dito'y papag. Adi sikat ti Drita. Pulsang nila kay Mau. Nico, di mo ital magtanasakit. Alam niyo ang makalog din ito. Imatak na tiruan nila kay Mau. Dahil nagsakit. Takmay mo lagat ti may samatak. Hindi nagsakit. Nagadukat nga alti mo na yalakay. Iluto mo na atin ang buwasikit ka. Oh, si kagaya man ang Pedrita. Dumanan ka. Ay na, senyorita. Kasla madandanagan ka. Ahwan gayam, ayan ni Benito. Itay pa'y ngor-orayin ka asawa. Kwa, isungarot ki mayak, taumay ko iba kaasan ang makaumay. Kan, no api adi na kaumay dito Villa, idirabi eh. Alang aruhan, umay ka. Ada iti sa Ayan di asawang Pedrita. Ay na, ay, Diyos ko, palad na. Umasidag ka, adakos kan kwa na. Tapno di ad-ad ang akong ton. Uwan, senyorita. Umasitag ni si Daditoy. Pagsalsalot-salot ka. Ay, uwan, senyor. Umaya kon. Senyor. Pasensya ka. No sikat ipangidas alag iti pungtot ko ni asawan. Napatid ti pagnami ko may dirabi. Nga maapay adi may dito'y Villa. Isang harod ti ibagak, senyor. No apay adi nakaumay ni Benito. Awanan ti balor ti bagam. Talapalabasan. Saan na may subli ti naglabas ng narabi. Senyor. Hala. Tumanawan ni Sika. Jakayat na makita na itarupam. Senyor. Pumano kayo ti isang wala. Uwan, senyor. Ala, bayam ta siyak ti mangilawlawag. Agyamanak, senyorita. Oh, alam da ito'y. Nayon ti pagpaagas nila kay mo. Yudong yon, tapno mataming anaimbag. Ay na, agyamanak manin, senyorita. Naimbag ka unay. Anya ti maimbagada dyan na Pedrita, mi amor. Ha? Muchas gracias. Sikat tinagdamag, mi amor. Maamakak namin amang ibaga. Anya ti ginagara da jay. Apay na saan na nilakay na ti may. Porque agikat ka din nakatalek iti asyenda. No, mi amor. Anya nga rod ti ginagara ni Iso. Nablo ka ni Benito. Gaputan natin itinagsakayan na akabalyo itinapan kayo ijay turod iti malam. Nablo ka mi amor. Anya? Inarayat ka dagiti manalon. Kat adda ita ijay balayda. Dayjay na injo. Kunggunana. Kasta ti ibagam ijay napudno akatalak mo iti asyenda. Gunggunana. Kunak. Tapangas dayjay na tao. Palangguad. Naal-ala na. Mi amor. Saan na dayjay na pangas ti pagsaritaan ta ita? Masiguradok. Adda kayat na ita. Iso akas da unay mananti palang lailo na kanya.
Kailiw kauna yan, mi amor. Italaing manen na maikantay ti kastoy na oras. Yo ti amo. Por favor. Talagang adamanan kayat na. Isa kasta. Mi amor, saan aditoy? Mabantay di kwarto. Awan sa bali na tao dito'y video. Nagawid dagiti muchacha. Awan met ni Benito na pasaray o miyan iti basit na balayda na pinaramid ko. Iso na oray sa dino tanagin na yat. Pwede. Anya? Manchak. Mabantay di kwarto. Tiloka. Agpanginapay. Surota kiti kwarto. Anyan ti kastoy akasasahad ko. Ay ayatag unay ti asawa. Yap, apay akastoy ti aramidan na kanya. Tunggal masapul na. Kaya rigan na titigre nga umatake. Aramidan na ti amin akay kayat na. Adi naman na panunutin ang masakitan na. Kaya rigak manen tinaramas. Iti namin adu-adaras. Iti namayan na kanya. Kanayo na kastoy. Manipod nagkalaysa kami. Diyapay nananam ti samit ni anak. Nga ibagpagadag itinasawaan. Ikaw umaakti umamaditi ka, ma. Inakagkikwas. Kasla nakarugrug kita kiti panagriknak. Gapa iti na may ante asawang kanya. Diyos ko. Naging gadkaan at ipanagiptor ko iti sidong ti asawa. Dirumbang akas ta ti damagag iti bagigan. Gaputa ay ayatag ni Stefan. Dagdagan ti turog na. Panawak latan dito'y kwarto mi. Nablesan laing to'y sikat mo, binitaw. Awan napitaran na to lang mo, akasiti, bagbagam. Uwan nga ta, mayong nat kumatan, nupay nasakit pa'y laang. Agan ang nagkangamin no kwa. Di mo pagdadarandanan ti saplit mo iti sakaya makabalyaw. Tapno, di na kaysa. Di ka man mangisuro ang lakay. Agdaya padas mo nagkabalyo, takundi suro kakit din kanya. Agda padas ko Tada kami ide, dagiti nadutukan agirilya. Iti babaan day di Emilio Aguinaldo. Kasla, makititak pa'y na tinapasamak ide. Barito ak iden apanawan. Imbag, tadyak na iraman idi anatay. Kadno si Morsoro kakmat kat iday, nakipagsansanay kadagiti makon ko na, hop balahap. Huston? Saan mga tila is-istoryan mo adi nakapapate? Niya, nagloko kan pinitaw. Kastaki din ti bagam kanya nga adayo alaglakayak ng sika. Kadno ag-istorya kay mananiti saan ang nakapapate? Makauma kayon? Agawit kayo kay din? Pedrita?
Pedrita? Agaso! Pedrita! Pedrita! Kayo bayang, senyorita. May kapitan di pilaway. Sarade! Sarade! Kaduan na ko, ma. Sa dulo, senyorita. Kayat ko timapan ijaayan ni mamang. Ngam, kayat ko nga dakaduak. Iso ako yugan nak, ha? Oo na. Mabiit la ang kasukat aktutan diling ko. Kan mga laak iti panyo. Sige. Ay ngam, dumanon ka pa'y senyorita. Nagpodo ti darang ti init. Saanen? Dito yaklatan. Sige nga, Rod. Mabiit aklaan. Orayan kan, Pedrita? Da senyorita Lolita, kan Pedrita dagiti naglugan iti kalisa. Papanagdata. Hiya! Hiya! Kamak-kamak ti kalisa nagluganan da. Damagit mo sa dino ti papananda. Hiya! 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 Da kaya te gastoy na maararamid binito. Apay, senyor, imaraw manen ni Lolita na di man la nagpakpakada. Ha? Ha? Lokha-lokha day dyan na babae binito. Kaya't nansamanen ti makabil. Senyor, nakitak idakin ni Pedrita nakalugan iti kalesa. Anya? Naglugan ni Isuday iti kalesa? Napananda? Diyan mo, senyor. Kinamakam ko ti kalesa, tagdamag ako ma. Ngam jakon nakamakam, edi kelat nga da bagun ang nagsara iti kalsada, ket nalingdandan. Edi makaalis ti bagaw, jak nakita idan. Oh, may sakamat na mulo! Senyor. Intong maminsan, nasaysaya at langan na di ka agibagan o awan na pintas sa barag tinaramid mo. Dispensaron na, senyor. Gusto! Awanen ti balor ti bagampay ta di mo idam nakita pay, binito! Sayang, Pedrita. Di ka naabutan ni mamang. Napanit gayam iti ayan ni amiga na Margarita. Wala, Rod, senyorita. Si Kaman, no surutan ka ijibalay ka Doña Margarita. Saan eh, Pedrita? Amangan ni pagawidin nakmat na adagos. Tadi na kaya't nga ijat ipagsaritaan ni maipapantan niya. Aguri ka man, senyorita. Madlaw ko ang kaslad ka pa kariribukam Talaga nga adda, Pedrita. Ngam, kaya't pailang nga agibaga iti sa bali. Apay na yan. Ibagam mo anya ti problema. No amok, no adda ti itulong ko kanituwan no awan. No, awan. Nilaang mamang ko di amo ka makatulong. Kan makapabangar kanya. Iso ti amo ka makaibaga na anya ti umno aramida. O sige, saan ka pilitan amang ibaga kanya ti problema mo? Urayat mo kano ti panangibagam. Ayaman at Pedrita. Lopay kas ka. Dawat at tumat itulong mo. Di ka magdanagan. Saan ang paglabinita ti problema? Maragrag sa tanak. Gapo ito da ito eh. Ang madagagan akman. Diyak namin ang mundo kabaulakwan na saan. Ala, wanya manday ka a problema, senyorita. Adak akalayon iti sibay mo amang salakmikan ka. Ay, maring sa game bagak Kasano ko masalakmiban ka? Imposible. Agyaman nakiti pa nang isakit ko kanya. Agyaman na unay.
Bawod ka pa'y laeng dito, istalyon. Kita laeng no adda dita taberna ni amigo Alfonso. Oh. Nagsamit laki di paragis-isom da ita babae. Buenos dias, Senyor Esteban. Ala, gusto ka di matlagi Espanyol ko, Senyor Esteban? Ha? Apay apangaton, pababain nakmata na kitaan, Senyor. May sakamot nagraraman. Saan na bagay itikasken ka naglaklako iti arak tagsao iti Espanyol? Ibabang nulay iti kalidad ti Espanya. Ha? Talaga suplado rin tao. Bandido! Bakit ka nakasama? Tulisan! Tulisan! Ako kusan ka man amin at anak ko! Pagpagay naman nga tan! Diyos sa malangasan! Kaastan na kami! Anya tinapasamak iti day kagundaway. Gagayen, diliwayan at arabayan to'y kabarbaro anubela tayo anapolwan. El Oro, con sangre! Insulat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributaso. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y may istasyon. El Oro, con sangre!